Siin pole küll midagi teha. Lähme minema. Küll tänapäeval võib ikka metsas müra olla. Enne vanasti küll nii suurt müra ei olnud. No. Niimoodi ei saa ju mitte midagi teha, kui selline müra on. Kus sa siin puhkad? Või mis sina arvad, Jaan? Kuule, meil pole Jaani. Jaan jäi metsa või? Me peame minema sinna. Tule järele, siis tagasi. Mis siin juhtus? Metsandus. Metsandus? Üsna vaikne. Siin saab puhata küll. Paneme telgi püsti. Mul on telk ammu püsti. Eesti metsaseaduse järgi peetakse metsaks ökosüsteemi, mis koosneb metsamaast, sellel kasvavast taimestikust ja seal elunevast loomastikust. Eesti on Euroopas 4. kohal oma metsade hulga poolest. Meie riigi pindalast katavad metsad üle poole, mida on kokku umbes 23 000 ruutkilomeetrit. Umbes 40% Eesti metsaalast kuulub riigile ning neid hooldab, kasvatab ja majandab riigi metsa majandamise keskus. Ülejäänud 60% metsadest, mis riigile ei kuulu, on eramets. Riigil on sihtasutus erametsa keskus, mille ülesanne on metsaomanike kompetentsi tõsta ning keskkonnasõbralikku ja efektiivset erametsandust edendada.